وسلم. بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن علم وعمل بما جاء به، صلوات الله عليه وسلامه. الحمد لله رب العالمين. Baadiŋ musilimoolu, ali m bee yanfoo ɲini la n kaŋo, kaŋo barata domandiŋ. Kaatu somandaa m be nuŋ UTG le, University of the Gambia. N na montoroo waati kiliŋ ke jee, ka diyaamu niŋ moo doolu. A keta ɲaa wo ɲaa, konsebu kiliŋ doroŋ, ka naa jaŋ, ka naa be ka komodantanti ka a fayi. Niŋ moolu ye a talaa ɲoŋ teema. Foloo foloo, m be Saate niŋ Tundoo almaamoo kontoŋ na baake. M be alkaali baa kontoŋ na, miŋ ye a loŋ ko Serekunda fanaŋ be teŋ. وعليكم السلام. Gambia, kuwo maŋ tembe de. Alhamdulillah, n na feeroo soto le. N ko m be alkaaloo kontoŋ na baake. M be kontondiroo tambi la a doomaa la, Al Ustaz Sheriff Bojang, miŋ be beŋo to jaŋ alkaaloo ye. Alkaaloo naata ke m baadiŋ ti, a keta n kafuɲoo ti. Ntolu le be karandulaa kiliŋ nuŋ Libya. Bari niŋ n faŋo ye n sola baake baake, ka n wakilindi ka naa ɲiŋ karambuŋo to. A be dendiŋ kuu dantaŋ ne. Foloo foloo ka wuli ka dookuwo ke Ala ye. Fulanjaŋo ka wuli ka kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ye keetaa feŋo miŋ tu moolu bulu ka a futandi. Sabanjaŋo, nte ɲina la Sheikh Musa Ɲaariga la dookuwo la. A be n nooma, a be n suusundi la doroŋ puru ka naa n doomaa Sanusi Jeyte, wo le mu a la kiilaa ti. Alhamdulillah, n futata jaŋ bii. M be karambuŋo mudiiroo kontoŋ na. M be n na Seeku Baa kontoŋ na, Seeku Fati. A ye kumoo miŋ fo a sutiyaata, bari a ye leetar jamaa le fo. Karammoolu miŋ bee be ɲiŋ karambuŋo to, m be i bee kontoŋ na. M be wuluulaalu niŋ musoolu niŋ keelu bee kontoŋ na. Taaliboolu minnu ye grade 9 baŋ fanaŋ, m be a fo la i ye ko Ala ye ali baraka, Alamaa ali la lundoo, Ala ye baraka ke jee fanaŋ. Wo bee koolaa, n faamaa ka a fo le ko sirifoolu te daamiŋ kee ɲiimaa te jee. M be sirifu baa kontoŋ na a be beŋo to. M be a fo la moolu ye ko, miŋ diyaamuta n na kuwo la, a ye n na kuwo warandi, bari n na kuwo maŋ futa wo to. Kembu janjaŋ, moolu be jaŋ minnu la londoo warata ntolu ti. Bari a bee mu ate buuɲaa kiliŋo le ti, misilime kundaa, moofiŋ kundaa. Ɲiŋ kamma la, n ka ɲoŋ na kuwo warandi ɲiŋ kaŋ, a ye miŋ tandi ko ɲoŋ kanoo be jee le. Kaatu niŋ ɲoŋ kanoo te jee, moolu buka wo ke ɲoŋ na. Kaatu londi kundaa, ate ka sobi ɲoŋ na, a tariyaata baake. Bari niŋ moo wakilita ka moo tandi moo la, ka a la londoo lankenema moo ye, wo mu taamanseere bete le ti. Bituŋ kacaa bundaa la, i ye m bula miŋ na, i maŋ feŋ tomboŋ n ye, bari n faŋo ye feŋ tomboŋ ne. Kaatu m be kenoo miŋ to jaŋ, Wo kenoo mu londoo la kenoo le ti. Bari janniŋ m be jamfa la fanaŋ, n ɲinata kuma doo la, karambuŋo niŋ toolaata keebaa miŋ na. Karambuŋo niŋ toolaata keebaa miŋ na, a be nte ye faa palaasoo le to. Kaatu wo keebaa mu nte faamaa teerimaa baa le ti. Nte faŋo naata liifoo la 1982, wo keebaa fuloolu ye n kii ɲoŋ kaŋ, i ye ɲoŋ kanu ɲaamiŋ a tambita naanee la. Niŋ karambuŋo too naata laa wo keebaa la, ka maabee jee ka diyaamu wo keebaa la karambuŋo to, ɲiŋ kamma la baraajoo si futa a ma, ŋa a je ko wo mu kuu le ti ntolu la baluwo kono miŋ kummaata baake. Woto m be kacaa la bundaa miŋ na wo loŋ, londoo la kummaayaa musilime kundaa. A keta bankoo bee kaŋ ti baŋ, a keta saatee bee kaŋ kono le baŋ, a keta moolu la tundoo kono le, londoo a ye palaasi jumaa le soto misilimeyaa kono? M baadiŋolu, bii mu luŋ baa le ti. Bii mu luŋ baa le ti taaliboolu la baluwo kono, taaliboolu minnu ye grade 9 baŋ. Bari luŋ baa le fanaŋ mu aniŋ kontaani luŋo, wuluulaalu la baluwo kono minnu ye wo dindiŋolu wuluu. Kaatu londoo la kummaayaa musilimeyaa kono, a maŋ ke ko doroŋ i ye grade 9 le baŋ, walla i ye 12 baŋ, walla i ye university baŋ, hani. Ala a ye hadamadiŋolu dedaa kuu dantaŋ ne kaŋ puru ɲiŋ duniyaa niŋ i naata i be miŋ ke la. Duŋ ɲiŋ kuwolu miŋ bi nee fo la, wolu bee be ɲoŋ bala le, i buka kuntu noo ɲoŋ na. Misilimeyaa dammaa loŋ diinoo ti diinoolu bee kono, diinoo miŋ ye a loŋ ko niŋ i be a kono, i wuluuta a kono, duŋ i maati, i buka a taamandi noo niŋ londoo te a koto. Niŋ londoo te i la misilimeyaa koto, ite ka aadoo le taamandi, bari i ka a miira ko i ka misilimeyaa le taamandi. Wo le ye a tinna ate loŋ diinoo ti miŋ, ate be looriŋ londoo le kaŋ. Londoo koolaa, wo londoo ka jika ɲiimaa le ke ite moo la. Wo jika ɲiimaa niŋ londoo koolaa, a ka miŋ ke i la, wo loŋ i ka baara ɲiimaa doroŋ ne ke. I ka miŋ kili al ilm Araabu kaŋo to, wa husnul khuluq aniŋ jika ɲiimaa, wal amalu salih aniŋ baara kendoo. Ɲiŋ feŋ saboo londoo tinee mu ɲiŋ ne ti. Ala duŋ biriŋ a ye hadamadiŋo dedaa, a maŋ a dedaa ɲiŋ kaŋ ka a fo ko hadamadiŋo kamalta le, walla a timmata, walla a ɲiiɲaata. A ye hadamadiŋo dedaa, a ye a buuɲaa feŋ kiliŋo miŋ na, a maŋ ke ko a la mooyaa faŋo loŋ. A ye feŋ ne dii a la miŋ ka londoo ɲiniŋ noo, a ka londoo maabo noo, wo loŋ hakkiloo ti. Wo le ye a tinna niŋ hadamadiŋo taata fo hakkiloo tiɲaata a bala, imma kuuraŋo loŋ, wa imma a ye feŋ ne maa miŋ keta dorokoo ti aniŋ doloo. Niŋ i ye a je Isilaamoo balanta feŋolu la miŋ ka hakkiloo tiɲaa, hakkiloo mu jooraŋo le ti miŋ ka londoo maabo. Londoo duŋ niŋ a maabota, a ka i samba tooɲaa le kaŋ. Tooɲaa duŋ ka i coodi Ala la le. Ala duŋ niŋ i ye a loŋ doroŋ, i ka i la mooyaa loŋ ne. Niŋ hadamadiŋo ye a la mooyaa loŋ, a ka a la joŋyaa loŋ ne. Niŋ a ye a la joŋyaa loŋ ne, a ka a loŋ ne ko Ala ko a ye le ko, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Bari a ka a loŋ ne ko Ala ye a dedaa kuu kiliŋ ne la, ka ate Ala la yaamaroo ke, ka ke Ala la joŋo ti, wo loŋ ka Ala la yaamaroo taamandi. A ko i kana miŋ ke, i ye a tu jee. Bari feŋ buka wo tandi i la noo niŋ a maŋ ke londoo. Wo le ye a tinna londoo niŋ karaŋo fatata jaŋ ne. Karaŋo a ka suuteeroo le tandi i la. Wo le ye a tinna moo ka a fo ko n na karaŋo baŋ ne. Bari i nene te a moyi la moo ko a ye londoo baŋ ne. Karaŋo ate ka suuteeroo le tandi i la, i ye feŋo juubee bukoo to, i be a karaŋ kaŋ. Grade 9, ali maŋ hani karaŋo foloo sako londoo. A ka munta ko niŋ lasiroo mu, atolu ye dulaa le lasi puru ali be loo la daameŋ. Wo le ye a tinna londoo aniŋ karaŋo ɲaamita, a ye fitinoo wuluu Gambiya kono jaŋ ne. Moolu be karaŋo la, i ye a miira ko londitiyolu le mu i ti. Londoo ka funti jikoo le to, a buka funti diyaamoo to. Jikoo le ka a tandi ko i ye londoo soto le. Ate maŋ tara sumandiŋ ka a fo i ye karaŋo ke fo university, walla i ye grade 12 baŋ, walla i ye grade 9 baŋ. Ate be dendiŋ i ye damandiŋo miŋ loŋ, miŋ mu tooɲaa ti, i ye a baara i la baluwo kono. Moolu ka i coodi ko kaari ye londoo soto le, bari ite buka a fo moolu ye ko nte ye londoo soto. Wo le ye a tinna londoo la kummaayaa mu ɲiŋ ne ti. A ka ite hadamadiŋo, ite la, i la joŋyaa ka wo le tandi i la. A ye Ala subhanahu wa ta'ala la mansayaa tandi a la. A ye baadiŋo tandi i la miŋ mu moo ti, innamal mu'minuna ikhwa. Bari a foloo foloo a ko i ye le ko Suratul Isra aaya 70, a ko i ye ko a ye hadamadiŋo le buuɲaa, a maŋ a fo ko a ye moo buuɲaa. A maŋ a fo i ye ko ولقد كرمنا الإنسان, a ko le ko ولقد كرمنا بني آدم. Woto moo wo moo bota Adama bala, a buuɲaa. Ite mu moo wo moo ti, ite ye i faŋo konte feŋ wo feŋ ti, maadaama bani Adama be i bala, a buuɲaa, niŋ i maŋ a buuɲaa doroŋ, wo maariyo miŋ ye a dadaa, ite maŋ wo buuɲaa. Bari minnu mu buuɲaa ti ntolu la Mandinka kaŋo to, wala Araabu kaŋo to, Ala ko i ye ko ولقد كرمنا. I ka feŋo le buuɲaa kaatu miŋ ye wo feŋo dadaa, wala miŋ ye wo feŋo dii i la, a ye feŋ ne ke a kono miŋ ye a loŋ ko ite maarii te wo ke la noo wo kono. Kaatu hakkiloo niŋ niyo le be hadamadiŋo la. Moo te duniyaa miŋ si wo ke noo moo kono. Woto londoo tooɲaa tooɲaa ka i samba jaŋ ne. Wo le ye a tinna londi wo londi, londi feŋo le bi jee miŋ ɲanta loŋ na. Londoo a jooraŋo be hadamadiŋo jaatoo le kono. Ala biriŋ a ye Adama dadaa, a ye londoo jooraŋo le ke a jaatoo kono. Wo londoo jooraŋolu bii m be wolu le taamandi kaŋ. Wo le ye a tinna biriŋ a ye Adama dadaa, a ye miŋ foloo dii a la, a ye a londindi le, a maŋ a karandi. Ali ye a moyi baake de. Biriŋ a ye Adama dadaa, a ye a londindi le, a maŋ a karandi. Niŋ karaŋo keta diyaamoo ka siyaa jee le. Wo le ye a tinna a ko, وعلم آدم الأسماء كلها. A ye jooraŋo bee ke Adama jaatoo kono. Ɲiŋ kamma la Adama sooma a diŋolu, i bi naa londoo miŋ ɲini la duniyaa, kaatu a bi naa i marandi la duniyaa la le. A be i ke la halifoo le ti duniyaa kono. A ye saŋo ke i ye santo, a ye bankoo ke i ye basoo ti. A ye neemoo janjaŋ i ye duniyaa kono. A ko i ye Suratul Ibrahim, a ko, وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها, a ko i te a konte noo la. Bari hadamadiŋo wo neemoo bee kono, a keta faŋ tooɲaarilaa ti, a keta balannaa ti. Woto londoo la kummaayaa, a fele a coodita jaŋ. Ala biriŋ a ye Adama dadaa, a maŋ feŋ fo a ye, a ye londoo le dii a la, sababoolu, a ye a ke a jaatoo kono. Londoo ka a tinna le ite hadamadiŋo ye temboo faŋo loŋ. Wo le ye a tinna ali na sumandiroo ke Ibiliisa niŋ Adama teema. Bari Ala ko malaayikoolu ye ko ali n na yaamaroo taamandi, ali ye sujudoo ke Adama ye. Malaayikoolu ye a fahamu le ko Ala la yaamaroo maŋ ɲaŋ na soosoo la. Kaatu Ala te moo yaamari la kuu la miŋ maŋ beteyaa. Bari a juubee baŋ, biriŋ a ye yaamaroo dii malaayikoolu la i ye baaroo ke. Biriŋ Ala ye yaamaroo dii Adama la, a ko a ye ko malaayikoolu kibaari, Adama fanaŋ wulita a ye yaamaroo ke. Bari biriŋ Ala ye ɲininkaaroo ke Ibiliisa la, muŋ ne ye a tinna i maŋ sujudoo ke waatoo miŋ na i ye i yaamari n na yaamaroo kaŋ, puru i ye yaamaroo timmandi, i ye sujudu feŋo ye, ka a buuɲaa? Ibiliisa moyi a ye miŋ fo. A ko Ala ye ko, أنا خير منه. Nte dammaa, a maŋ ke doo ti de, nte dammaa, nte le fisiyaata wo feŋo ti. Muŋ ne ye a saabu? خلقتني من نار, i ye n dadaa dimbaa le la. Wo kumoo mu tooɲaa le ti. Ka a fo Ala ye a dadaa dimbaa la, tooɲaa loŋ. Bari a kumoo koto faniyaa le bi jee. A ko, وخلقته من طين. I ye wo feŋo dadaa potoo le la. Wo fanaŋ mu tooɲaa le ti. Kaatu Qur'aanoo murunta koteŋ Suratul Rahman, a ko ɲaadi? خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. Bari tooɲaa doo ka wuliyaa le fulu. Bari wuliyaa doo fanaŋ ka tooɲaa la turoo fanaŋ soto le. Bari Ibiliisa ye faniyaa le fo jaŋ. N ka londoo la kummaayaa le fo jaŋ, ali ali tuloo loo baake. A juubee baŋ? Biriŋ a ko malaayikoolu ye ko, malaayikoolu ko Ala ye ko, fo i be feŋ ne ke la bankoo kaŋ miŋ be tiɲaaroo ke la jee, a la wo tiɲaaroo saabu la yeloo be boŋ na bankoo kaŋ baŋ? Ala ye a je ko malaayikoo buka ate la yaamaroo soosoo. Woto Ala ye feŋ wo feŋ dadaa, wo maŋ ɲaŋ na Ala soosoo la. Ala naata miŋ ne ke, a ye londoo sababoo dii Adama. Malaayikoolu ko a ye londoo te m bulu fo i ye londoo miŋ dii n na. Bari Ibiliisa la faŋ waroo juubee, niŋ londoo te hadamadiŋo bulu, a ka ke ɲaameŋ. Feŋ wo feŋ londoo te a koto, a ka waroo le naati, a ka balaŋo le naati, a ka diyaamu siyaariŋo le naati. Biriŋ Ala ko a ye ko muŋ ne ye a tinna i maŋ sujudi, a ye wo jaabiroo fo miŋ maŋ beteyaa. Bari jaabiroo koolaa, juubee a naata miŋ ne ke? A naata kuu kuruŋo ke a fo ko Ala ye ko, i ye ɲiŋ joŋo miŋ fisiyandi, m be a filindi la duniyaa kono le, fo joŋolu miŋ ye i suwandi, n te semboo soto la noo wo la. A juubee jaahiliyaa, londintaŋyaa ka miŋ ke moo la. Wo le ye a tinna niŋ i ko jaahiliyaa, Araabu kaŋo to, jamaa jamaa ntolu ka fasaroo ke miŋ ti, wo loŋ moo miŋ maŋ taa karambuŋo. Jamaa jamaa n ka a kotoo ke wo le ti. Bari jaahiliya Araabu kaŋo to a kotoo mu jikantaŋyaa le ti, jikoo te moo miŋ na. Qur'aanoo le ye a fo. Qur'aanoo ko kiilaa ye a fo a la musoolu ye ko, aniŋ bii musoolu, ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Woto jikantaŋyaa le. Wo le ye a tinna a maŋ ke ka a fo i maŋ taa karambuŋolu to. Kaatu daliiloo fanaŋ mu miŋ ne ti, n na wuluulaalu minnu tambita jaŋ sanji 10, sanji 15 kooma, i maŋ taa karambuŋo to. Bari i ye feŋ wo feŋ kuluu, i be tilindiŋ ne ko bendaŋo be tilindiŋ ɲaa. Woto i ye jikoo le soto, i ye wo bula ntolu kono, wo le ye a tinna n ka diyaamu noo bii. Wo le ye a tinna ɲiŋ mu hakili tuu baa le ti. Ka taa karambuŋo to, wo buka jikoo ke i la. Jikoo ka i la karaŋo le bambandi. Bari karaŋo buka jikoo ke i la niŋ jikoo te i la. M maŋ a loŋ fo ali ka ɲiŋ kumoo moyi le baŋ. So londoo la kummaayaa be jaŋ ne. Ka a fo n karanta, wo maŋ a tinna i jikoo beteyaata. I jikoo le ka beteyaa, karaŋo ye jikoo faliŋ, ko yiroo niŋ i ye a tutu, i ka a jii boŋ, jambandoo bi jee, a ka faliŋ ɲaamiŋ. Niŋ m maŋ wo loŋ doroŋ, moolu ti taa ɲaato. Mantoo miŋ jikoo maŋ beteyaa, a ti taa ɲaato. Hani a mantoo ka naafili wuli kiliŋ ne ke suutoo, a ti taa ɲaato, jikoo doroŋ noŋ diinoo ti. Wo le ye a tinna diinoo te moo la, jikoo te moo miŋ na. Jikoo mu miŋ ne ti, i ye i dadaa ɲaamiŋ, i ye i dandi daamiŋ, i ye miŋ dii i la, wo fo baŋ, i ye daŋ i ɲanta ke la miŋ. Kana i faŋo ke Ala ti, kana i faŋo ke kiilaa ti, londoo ka ɲiŋ ne dii. Ali n taa londoo la kummaayaa juubee. Adama alayhi salam, Ala ko a ye ko, اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Feŋ wo feŋ diyaata arijanoo kono a ke, bari kuu kiliŋ kana a ke. Hadamadiŋo ka kumpa le. Ibiliisa ye semboo kafu jee, a ye a neenee. Ali a juubee londoo ka moo samba daamiŋ. A naata Ala la yaamaroo soosoo, bari ali a juubee a ye buuɲaa miŋ ke hadamadiŋo la. A ko فنسيا, a ɲinata le. Biriŋ a ɲinata, a naata a maarii la yaamaroo soosoo. Bari londoo ka hadamadiŋo ke ɲaadii le? Adama biriŋ a ye a loŋ ko a boyita le, a murunta, a ye junube kafaroo ɲini Ala bulu. Woto londoo ka i murundi ka taa Ala le kaŋ. Londoo ka a tandi i la le ko moo le mu i ti, i ka boyi le. Londoo ka a tandi i la le ko i ye i daa feŋ ne kamma. Londoo ka a tandi i la le ko i dammaa te duniyaa, i niŋ baadiŋolu le be duniyaa. Londoo ka a tandi i la le ko i ye i marandi duniyaa la le. Londoo ka a tandi i la le ko i ɲanta duniyaa dookuu la le. Londoo ka a tandi i la le ko ite le be feŋo bee kaŋ. Bari ka sii ka a fo ko i ye duniyaa karafa wandi moolu le la, ite be wo duniyaa kono, wo mu toolee kumoo le. Wo maŋ ke kuma ti miŋ misilimoo ɲanta a fo la. Wo le ye a tinna m baadiŋolu, londoo la kummaayaa, bii tiloo a fele m be beŋo miŋ to jaŋ, moolu bee naata jaŋ, i be tenkundiŋ, feŋ maŋ moolu sii jaŋ, a maŋ ke moo la kuu ti de, londoo miŋ suloo falinta ɲiŋ karambuŋo kono. Wo le ye moolu sii jaŋ. Kaatu niŋ a tara wonteŋ social media, m be diyaamoo miŋ na, moolu si a fayi noo mobayiloo kono, moo bee ye a moyi. Bari bii kuu le keta Kembujeŋ saatee kono. Duŋ Kembujeŋ diyaamulaalu ye a fo taamanseeroo le be wuli kaŋ a kono. A keebaalu ye dookuwo ke baake, i ye duwaa ke baake. Bari Kembujeŋ fondinkelu fanaŋ be dookuu baa le la ɲiŋ saatee kono. Saatee wo saatee foota londoo niŋ karambuŋo la, wo saatee sooma luntaŋolu le bi naa a mara la. Duŋ niŋ i ye a mara, i be i la luwaa le ke la a kaŋ. Niŋ i ye i la luwaa ke a kaŋ, ite si i faŋ fiti fiti ɲaa wo ɲaa, i te i faŋ bondi. Bari niŋ i ye saatee diŋolu, tundoo diŋolu bee karandi, sako musu kundaa bii londoo la kummaayaa itolu ma. Bii futuwo problemoo a te baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ musu kundaa dunta Ala la diinoo kono, Ala la Qur'aanoo, kiilaa la sunnoo, sallallahu alaihi wasallam, i ye a loŋ miŋ ne mu futuwo hakoo ti itolu ye, aniŋ miŋ ne mu futuwo la waajiboo ti itolu kaŋ. Muŋ na sonkoo te ke la buŋo kono? Kaatu kee niŋ a kee fanaŋ ye wo loŋ, kee fanaŋ te musoo tooɲi la, musu te kee tooɲi la, woto londoo la kummaayaa naata. Wo le ye a tinna londoo, misilimoo a kontoŋo ɲanta ke la londoo dammaa le ti. Londoo te daa wo daa saayaa le bi jee. Hadamadiŋolu ka tu baluuriŋ ne, bari saayaa i fureemaa le ka taama. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ka i kili amwaatan, i be faariŋ ne, bari i ye a miira ko i be baluuriŋ. Hadamadiŋo i maŋ a dadaa puru ɲiŋ kamma la a ye tu ɲiŋ duniyaa, londoo te a bulu. Moo wo moo be n kono jaŋ, Ala ye i karafa feŋ ne la ɲiŋ duniyaa. Ala ye semboo doo le ke i hakiloo kono, i ɲanta a bondi la le ka dookuwo ke. Hakiloo maŋ diyaa, a maŋ ke tooɲaa ti koteŋ. I ka a fo le ko n hakiloo maŋ diyaa, ko kaari hakiloo be ɲaamiŋ. Bari i hakiloo maŋ diyaa, wo maŋ ke tooɲaa ti. Woto moo-wo-moo temboo le be i la, i ɲanta miŋ loŋ na. Wo le ye a tinna dindiŋolu, musu kundaa, kee kundaa, m bee ye n tee siti baŋ na londoo dii ɲoŋ na. Bari miŋ ne mu londoo fanaŋ ti, niŋ n na kaŋo to, niŋ n ko londoo, miŋ ne mu wo ti? Seekoo ye a fo jaŋ ne, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qur'aanoo bee kono, niŋ i ye a juubee feŋ te jee i ka a ye daayandiroo ke miŋ na lafaa la fo londoo. Qul rabbi zidni ilma. Ala duŋ ko a ye le ko aaya doo to, a ko a ye ko niŋ i ye n londindi feŋ na i maŋ miŋ loŋ nuŋ, nte Ala la fisamanteyaa ite Muhammadu ka a warata baake. Woto londoo a be moo-wo-moo bulu, fisamanteyaa be i bulu. Itolu le ka taa ɲoŋ na, naafuloo niŋ londoo, bari londoo le ɲanta naafuloo samba la. Niŋ naafuloo ye londoo samba, faniyaa le ka labaŋ ke la wo dulaa to. Ali jaŋ moyi baake de. Niŋ naafuloo ye londoo samba, lonnaa buka diyaamu Ala too la, a ka diyaamu naafuloo le too la, a ka kuriyaa le ke wo dulaa. Wo le ye a tinna londoo le ɲanta naafuloo samba la. Niŋ a maŋ a samba doroŋ, lonnaa ka ke miŋ ne ti, niŋ a maŋ ntolu bee ye a loŋ ne jooboo. Jooboo niŋ a ye i la kumoo moyi a ka a senkaŋ. Ala maŋ n tanka la wo lonnaa siifaa la. Duŋ duniyaa, seekoo ye a fo jaŋ ne, niŋ jamaanoo be baŋ kaŋ, moo kendoo ka baŋ teŋ ne. Moo kendoo la baŋo, moolu be siyaariŋ, bari miŋ be a fo la moolu ye ali a tu, miŋ be a fo la moolu ye ali a ke, wo le ka dooyaa. Ko m be jamaanoo miŋ kono, a be koleyaariŋ baake. Feŋ buka moolu haaɲindi tooɲaa la fo londoo. Kaatu lonnaa, niŋ londoo be i bulu, niŋ i ko moolu ye ko ali tooɲaa fele, niŋ i ye i soosoo, i ka a sembendi daliiloo le la. Wo le ye a tinna n na kitaaboo ko n ye Suuratul Ali Imran, a la aaya 104, a ko, waltakun minkum umma yad'una ila al-khayr. I te moolu kili la noo kayiroo la, niŋ i maŋ kayiroo loŋ, a buka naa fo niŋ londoo soto. Wa ya'muruna bil ma'ruf. I te moolu yaamari la noo kuu kendoo la, niŋ i maŋ londoo soto, ite faŋo ye kuu kendoo loŋ, i ka a baara. Wa yanhawna anil munkar. I te moolu fatandi la noo haraamoo la, niŋ ite maŋ haraamoo loŋ, ite faŋo buka a ke, i ko moolu kana a ke. Woto londoo ate loŋ misilimoo la jooraŋo ti, niŋ a te daamiŋ baluwo ti jee, n kana n faŋ neenee. Bari niŋ n ko londoo, londoo maŋ kundaa soto, a maŋ ID card soto, a maŋ lasili soto. Londoo mu londoo ti, maadaama hadamadiŋo le mu i ti, kaatu ntolu bee bota Adama le bala. N ko, moo fiŋolu, Gambiya fiŋolu, ali a ke Ala niŋ kiilaa ye. Ali foɲo feŋo la, n ka miŋ ke ka a fo ko, londoo ye a karafa sii kaari le la. I ye miŋ ne karafa ite la, niisi buwo niŋ saaji buwo baŋ? Ali na wolu tu jee, wolu maŋ beteyaa. Nte bota Adama le bala. Adama duŋ ye londoo sababoo ke a kono le. Woto nte ɲanta ke la londi ti le, niŋ n ye duuru kotoo ke Ala la deemaaroo to, n ɲanta londoo soto la. Bari ko i ye a karafa moo la, biriŋ i be a karafa la i be jee baŋ, i ye i faŋo ke Ala la seedoo ti, i duŋ te jee. Ɲiŋ ne ye a tinna kaafiroolu boyita. I ye kafuɲoo ke Ala la, biriŋ Ala be kafuɲoo tomboŋo la, itolu be jee baŋ, i te jee. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kana feŋ fo Ala ma, maŋ miŋ loŋ. Ntolu bee mu hadamadiŋolu le ti. Woto londoo la kummaayaa, londoo ka jikoo le dadaa. N ko londoo niŋ a ko i ye ko Ala loŋ Ala ti, a dammaa loŋ miŋ ɲanta batu la. A ka jika ɲiimaa le ke i la, jika ɲiimaa kotoo mu miŋ ne ti. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko Ala lafita a la, wo le ka funti ite la maaɲaa to. Ntolu Isilaamoo a be looriŋ tunkuŋ luulu le kaŋ. Bari Isilaamoo be looriŋ sinkiri baa saba le kaŋ. Niŋ i ye a baara, wo sinkiri foloo mu miŋ ti, i ye tafundiroo miŋ ke jaŋ i sondomoo kono, moo maŋ wo loŋ fo Ala dammaa. Sinkiri fulanjaŋo, wo loŋ i ka Ala batu ɲaamiŋ, kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ye a bee koyindi i la. Sabanjaŋo, wo loŋ ite niŋ hadamadiŋ kundaa ɲanta taa la sila jumaa le la. Londoo le ka ɲinnu bee naati. Bari ntolu ye ɲiŋ sinkiri fula le taa, na sinkiri kiliŋo fayi. Biriŋ sinkiri kiliŋo fayita, ɲiŋ sinkiri fuloo fanaŋ maŋ naa beteyaa koteŋ. Kaatu sinkiri fula buka kereeroo muta noo. Moo wo moo, n si a fo la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Moo wo moo, tasobayoo saloo m be a kaŋ doroŋ, moo buka sali ntolu tee. Bari n dammaalu teema nene maŋ tara beteyaariŋ. N dammaalu, n kana n faŋ neenee, kawandilaa wo kawandilaa, ye loo ye i faŋo ɲininkaa, ite niŋ moolu teema i ka diyaamu miŋ ye. Fo a diyaata fo a maŋ diyaa. Niŋ n maŋ ɲoŋ jamfa, n be ɲoŋ kooma kuma la, n be ɲoŋ tiɲaa la, n be ɲoŋ haasidiyaa la, n be ɲoŋ konnanteeyaa la, wo bee kaŋ ko muŋ ne, n ko innamal mu'minuna ikhwa. Londoo te jee, karaŋo le keta. Londoo te jee, karaŋo le keta. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a la karambuŋo, a ye taaliboolu minnu bondi jee, saayiboolu, wolu ye karaŋo ke le, i naata londoo soto, wo le ye a tinna i too be tu la duniyaa fo luŋo miŋ Ala be bankoo kiitaa la. I la diyaamoo, i la tafundoo, i jikoo, i maaɲaa, a bee mu kiliŋo le ti, wo le ye a tinna Ala ko i ye ko, radiyallahu anhum wa radu anhu. Londoo le ye a saabu. Ntolu be karaŋo dammaa le la. Kawandilaa bee si a ye a faŋ kontiboo, janniŋ kontiboo luŋo be naa. Janniŋ i be ke la joloo la, i be diyaamu kendoo fo kaŋ jaŋ, i ye joloo ke la jaŋ. Ɲiŋ ne mu fitinoo ti miŋ be keriŋ saayiŋ. Wo le ye a tinna londoo, na londitiyo miŋ ka kuma londoo la, londoo mankutoo te a la, a ka kuma miŋ na, wo fanaŋ buka ke noo londitiyo ti. Kaatu miŋ bota sondomoo koto, a ka taa sondomoo le kono. Miŋ bota hakkiloo kono, a ka taa hakkiloo le kono. Miŋ bota neŋo to, a ka daŋ neŋo le. Woto londoo la kummaayaa ɲiŋ beŋo to bii, Alamaa Ala ye minnu karaŋo ke bii, Alamaa Ala ye sondomoo noorandi. Alamaa Ala ye i la ɲiŋ londoo ke i ye tojaatoo ti diboo kono. Kaatu ɲiŋ Isilaamoo a naata ka moo bondi diboo le kono ka a samba nooroo kaŋ Ala la duɲoo kaŋ. A naata ka hadamadiŋo foroyandi ka a bondi feŋolu bee bulu ka a dii Ala dammaa la. A naata ɲiŋ kamma la ka a fo a ye ko dookuu kendoo Ala batoo loŋ. Ka a fo a ye ko londi ɲinoo Ala batoo loŋ. Muhammad sallallahu alaihi wasallam a la kuma kuntundiŋ, wo dammaa kaaɲanta le musilimoolu ye kawandoo. Talabul ilmi farida ala kulli muslimin. N ko ntolu faŋo ka n faŋ batandi, n ka duŋ diyaamu jamaa la. Niŋ hadiisi kiliŋo dammaa loŋ kawandiraŋo ti. Talabul ilmi farida ala kulli muslim. Ala ko i ye ko, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. A ko saloo mu feŋ ne ti miŋ a ye a safee musilimoolu kaŋ, a ye waatoo taa, a ye a suwandi a la. N ka a ke siiɲaa luulu, fo miŋ ka naafiloo siyandi suutoo. Aniŋ rawatibolu miŋ mu naafiloo ti. Wo keta fardoo ti n kunna. Muhammad ko i ye ko talabul ilm. A ko londoo ɲiniŋo mu fardoo le ti i kunna. Ntolu ka saloo taa ke, n buka londoo ke, saloo duŋ buka timma noo niŋ londoo te a to. Woto fannene naata. Wo le ye a tinna n bi naa n na kumoo soroŋ na daamiŋ. Muhammad mantoo maŋ ɲaŋ na ke la londintaŋ mantoo ti. Waatoo miŋ Qur'aanoo ka a mantoo kili ummatan ummiyya. Ko Yahuudoolu ka miŋ fo nuŋ, laysa alayna fil ummiyina sabila. I maŋ a je niŋ moo keta kunfiŋo ti, ate maŋ a maraa niŋ bulubaa loŋ, a maŋ santo niŋ duuma loŋ. A ka bula a niyo le nooma. Niŋ moo lafita i monee la, a ka niidiyaa feŋo le naati i ye. N be wo jamaanoo le kono, Ala la hakkiloo tu. Niŋ moolu maŋ londoo soto, moo doo lafita i filindi la. A ye a loŋ ne ko londi te sotobaliyaa, niidiyaa le ka a palaasoo taa, a ka niidiyaa feŋo le naati i ye. Misaalindiŋ, na fondinkeelu, ntolu la moo kundaa maŋ fondinkeelu topatoo. Na fondinkeelu bula i faŋolu bulu. I taata keedulaa ɲini i faŋolu ye muntoo, i taata keedilaa ɲini i faŋolu ye kupee danfoo kono. I maŋ kupee danfoo noo, bari kupee danfoo ka a juubee i ye wo noo le. Niŋ tubaaboolu ye kupee danfoo ke, itolu kiliŋ wo kiliŋ ye tiimu kiliŋ ne tomboŋ. Niŋ kupee danfoo be keriŋ waatoo miŋ na tubaaboolu yaa, ite ka a miira le ko wo saatee faŋo kono keloo le be keriŋ jee. Kaatu miŋ ye a loŋ ko a lafita wo fondinkeelu tiɲaa la, bari a te Gambiya de, bari a ye londoo soto a ɲanta i tiɲaa la ɲaamiŋ. A ye fondinkeelu bondi kuu soobee to, a ye i samba kupee juubee to. Niŋ kupee siita, fondinkeelu bee ka muluŋ ko, niŋ i ye subu jiyee ke wuloo kuŋo kaŋ. Ɲiŋ mu misaali kende baa ti, n si hakkiloo tu jee. Ali na londoo ɲini. Londoo le ka n samba, ali na, n bi naa kumoo soroŋ na daamiŋ. Ala biriŋ a ye Adama dadaa, a maŋ a fo Adama ye iqra, karaŋ. Allahu akbar. A ko le ko wa allama Adama al asma'a kullaha. A ye a jooraŋo le ke a kono. Kaatu a ye feŋo bee dii a la le. A be a dundi la gaadinoo kono, arijanoo kono, dookuu te a kaŋ. I buka dookuwo ke niŋ londoo te jee. Wo le ye a tinna biriŋ a bota arijanoo kono, a ye tuuboo niŋ junube kafaroo dii a la. A naata a fo a ye ko kandoo bi ne kaŋ. Moo wo moo bulata n na kandoo nooma, a te sunu la, duŋ fanaŋ a te sila la a bi taa daamiŋ. Bari biriŋ a naa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naata. Ɲiŋ ne mu daliili baa ti ko Muhammad Ala ye ate le kii. ate le mu annabiyomoo niŋ kiilaa bee soroŋo ti. Diyaamoo miŋ bee ka ke ɲoŋ soosoo, daliiloo fele miŋ be moolu bee dahandi la. A ko a ye Adama londindi, bari a ko Muhammad ye le, iqra, karaŋ. A maŋ a fo a ye i'lam, a loŋ. Ɲiŋ kumoo ali a moyi de. Wa allama Adama al-asma'a kullaha, bari a ko Muhammad ye iqra, karaŋo ke. I buka karaŋ niŋ karaŋ feŋo te i bulu. I buka karaŋ niŋ karaŋo jooraŋo te i bulu. I buka karaŋ niŋ i ɲanta karaŋ na miŋ na wo ti jee. Wo le ye a tinna biriŋ a ko iqra, karaŋ, a ko i ɲanta karaŋ na jumaa le mankutoo la? Bismi rabbika alladhi khalaqa. Niŋ karaŋo niŋ londoo maŋ i samba bismi rabbika alladhi khalaqa, karaŋo ka i samba muntoo le? Iqra wa rabbuka al-akram. I ka karaŋ, i ka duniyaa dammaa le karaŋ, niŋ i ye duniyaa karaŋ, i ka a soto, bari niŋ i faata i buka jana soto. Duŋ niŋ n be duwaa la, n ka a fo ɲaadii le? Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. I ka koridaa fula le duwaa, ite naata kiliŋ dookuwo wo to, ite tiyo soto la, niŋ i taata kunkulloo to jana. Alamaa Ala ye n bee tanka wo la. Alamaa Ala ye n ke kuma kendoo moyilaa ti. Alamaa Ala ye londoo bambandi, a ye a yiriwandi. Alamaa minnu bota karambuŋo to bii, kuraŋo taata koteŋ naa jiki. Ɲiŋ waatoo Gambia fanaŋ mu keebaa kotoo le ti doroŋ. A keebaa kotoo kuraŋo ɲooko ɲooko, a buka kendeyaa noo. Barakallahu fiik. Barakallahu. Amin. Ahaa. Bituŋ Alamaa duwaa niŋ Ala ye a jaabi. Karambuŋo niŋ Alamaa Ala ye a ɲaatotaa diyaa. Seekoolu be dookuu baa la karambuŋo to, Alamaa Ala ye a ke i ye baraaji baa ti i la baara fankoo kono. Bari seekoo ye kuma kiliŋ fo. Malaayikoo dammaa le buka domoroo ke, jinoo ka a ke le, moo ka a ke le. Woto niŋ a miira Ala la kuwo, naatu niŋ naafulutiyolu ye bo i niŋ naafuloo teema. I ye Ala la buŋolu maakoyi, karambuŋolu ye i maakoyi, londoo le ka karaŋ jee. Kaatu hadamadiŋo, biriŋ ite wuluuta Isilaamoo kono, ite la baluwo bee mu londoo le ti, kaatu Isilaamoo le ka taama ite kaŋ. Biriŋ hadamadiŋo wuluuta a la kulliyo, fo luŋo miŋ be a bula la kaburoo kono, Isilaamoo le ka taama a kaŋ. Isilaamoo duŋ buka ɲiiɲaa noo niŋ londoo te a kono. Woto naafulutiyolu ye a kata, sababutiyolu ye a kata, i ye kodoo bondi. Niŋ i maŋ laa ka a dii seekoolu la, tuma doolu bi jee wo ka ke sababoo ti. Kaatu fuwaaroo niŋ i ye ate karafa kodoo la, jamaa jamaa ka munta ko niŋ i ye ɲinoo karafa netetuwo la. A buka i tawu, a ka domo a bulu le, koleyaa siyaata. So niŋ i tara i dewuta wo la, woto i ye feŋolu saŋ miŋ karambuŋo soolata a la, i ye a ke karambuŋo to. Walla i ye dindiŋolu la karambuŋo joo, i ye a ke accountoo to. Bari fo n si Ala la buŋo dookuu, n ka Ala la jaameŋolu misiroolu dookuu ɲaamiŋ, n na karambuŋolu dookuu Ala ka karaŋ daamiŋ. Wo le ye a tinna iqra bismi rabbika kummaayaata. Niŋ n futata wo to, n si a fo moo bee ko assalamu aleykum wa rahmatullah. Ali be yamfa la, kaŋo le bataata, n ka n faŋ forcé le. Bari niŋ a mara n na domandiŋo miŋ noo, n na wo fo le. Alamaa Ala ye n na kumoo bee ke kuma ti miŋ a si moolu nafaa. Alamaa Ala ye a ke kuma ti miŋ bota sondomoo kono ŋaniye la, a taata moolu fanaŋ sondomoo kono ŋaniye la. Alamaa a ye falindiroo ke moo kundaa la, a ye sila kutoo tandi moo kundaa la, miŋ be looriŋ ala al-Qur'an wa ala sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. N be Sheikh Hamma Jaiteh, n be a tentu la baake, n be a jayi la.